Feed, feed, feed in aid of the teacher salary, Lumlama Narwan LP School. Tæ ar sngi 27, 28 tarik, 27 tarik, bumper housie prize pool 50,000, first house 30,000, i line man ki 4, 4,000 each. I dor yong ka ticket, chi kat 200, lada thied wan phi ar kat 300. Heipor sngi daw em ka daw masi 2 baje PM. 28 tarik wan ka bumper housie prize pool yong ka du 3 lak. First house 1,50,000, second house 70,000, third house 30,000, i line man ki 10, 10,000 each. I dor yong ticket 500 chi kat, 1000 le kat. Tæ daw em le u nongpynchusit ha tæ met, u tæ toh u DJ Thermo. Tæ ka por i daw masi jooh hi 2 baje PM. Tæ por u pynleh ki kini housie 10 baje thik. 10 baje thik le mo ba. Tæ i thaw toh ha madan Muknor. Tæ i thaw wa jooh man feed ka chnong Narwan. Kita ka lucky draw wan. Tæ ka first prize 50,000, second prize 25,000, third prize 15,000. I dor yong ka ticket 10 tyngka chi sla, chi 100 chi buk. Tæ ani da ni jingpynbna cha ki paidbah. Tæ u ya poi phi tæ sngi, tæ du ni jingpynbna, khublei chibun.